Tini kokthai salo para para thangwi kok pirlaikha 45 Kamalpur Assembly bai khopjak, aro phai manjakha Khowai Political District Secretary Topon Debbarma tei TWF Secretary Swapna Debbarma tei TWF Khowai District Member Bukhuk Binota Debbarma akonsong. Hinkhe nai tongdi norok chaya karwi chini o mangpli no. ছাত্র যুবক কইতাছে, ছাত্র যুবক কইতাছে, কর্মচারী কইতাছে, Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha ki! Bubagra! Live, long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Long live, long live! Maharaja ki jai! Bubagra ki jai! Tipra Motha aitase! Tipra Motha aitase! Tipra Motha aitase! O nokni je door to door khlaimani, tini busu twi khlaijaknai ba, eba busu twi khlaijakha? Chwng tini Kamalpur Assembly ni under o, Kamalpur Bidhan Sabha ni under o chwng tini Manik Bandar hoite chini Moinabari, Sadhupara romwi Moinabari chwng thanai, thangwi chwng tini camping khainai. Chini camping o kaisa no kok wngkha, bwsakang chongmari ni je phaimani, o phaimani jaga o bwsakang salo chini Tipra Motha no kwplai khai chini manthai ni bagwi chini je odhikar tongmani, chini odhikar ni bagwi chwng tini prochar khai tongo. Chwng nukha o jaga o tini buini bwsani borok rok bo chwngno kok ri tongo, bwsakang salo chwngno sahajyo khainai hinwi, ebong chongmari o borok chwngno support khainai hinwi. Jara nokni ongkhorya tong tongnai rok tabuk aborok no tamo message rinai? Aborok no chwng message kaisa no rina muchungo, norok nokhaya phano, nokni nokhaya phano, nokni hoito borok hoito kunu kam kajo busy wngkhana, borok besto wngkhana, borok besto jorani bagwi borok nokni nokhai mano. Ang sao koina muchung borokno, borok chini bagwi suri thu, borok bo Christian khe bo suri thu, Hindu khe prarthana khai thu chini bagwi. Bwsakang salo Bubagra chwng bahai kwplai khaiwi chini manthai tubani chini je odhikar ni lorai, o lorai chwng bahai khai jojito wngwi bahai khai chwng chini manthai chwng Tiprasa no mwthang mani aboni bagwi chwng koinai surina bagwi.